Leikashiya ishi Tangkhulnao katonga, aja ina MP sāra da decision khuilaga ot sāvākahai atam hitharanli endorsement mikahai, support sārākahai hithāda leikho. Ithumwui Manipur Naga society hili 21 tribes khaleina. 21 tribes hili ili endorsement mida khalei, iwui candidature endorsement sāda khalei hi 20 tribes kho. 20 tribes na ngasolaga ot sārākahaina. Kachāng tharā langhaira, athumli ot sāngarumlaga ithumwui Naga society li khi ot sākāsikhala, kachikathā ithumwuili yurwui ot, development ot khi leikhala da ngasanngaroklaga rālaga athumna ili aja endorsement support kasāna. Aja ili 10 Naga tribes MLAs, chili langmeida MLA, ex MLA candidates, athum katonganala ili support sāda lei, endorsement mida lei. Chimangla maningmana, eight MLAs from Valley and Jiribam ili katomra da aja ot sāzatda lei. Kala ina aja hili athumli acknowledge khamipā hi, athumna chungmei ot sāda lei, ithumliva athumna ot sālaga ajawui NDA candidate li kāngasak phungra da athumna hiyākha ot sāzatda lei. Chimang maningmana, ishiwui civil society wui apex body, UNC na thānlaga, Naga Women's Union na thānlaga, ANSAM na thānlaga, all authorities under UNC leadership khuilaga athumna ot sāzatlaga, ajava Nagawui consensus candidate kāngasak phungra da ot sāda lei. Athumwui ngalang, yang, energy, resources khuishoklaga zatda lei. Ajawui NDA wui alliance partner, BJP, NPP, katonga rāserlaga, ajava ishi Naga consensus candidate hili athumna katomlaga ali kāngasak phungra da ot katonga sāzatda lei. Hithāda sāda aja NDA na ishiwui NPF wui candidate hili join sālaga, katomlaga kāngasakra da hithāda zatda lei kho. Iwui aming, NPF wui candidate hi ithumwui Honorable Prime Minister Narendra Modi, Amit Shah ji, chieina ithumwui Honorable CM of Manipur, athum katonga zanglaga approve kasāna, athumna hithāda sāra da decision khuilaga athumna declare sākharāna. Kachangkhat athumli ningshi, iwui mirinli hithāda athum kayākha top level li India wui kathānbingna decision khuilaga rārā sāra kaji maphaningsālākmana. Chili lāngda People's Democratic Alliance, Manipur Democratic Alliance, 10 parties hibingnala endorsement sālaga athumna ot sāphok haira. Kala chili langmeida ishi Nagawui village kachichiwui einala endorsement hithāda khuirāmida lei. Katongana rālaga ithumwui Naga consensus candidate hili kāngasakra da hithāda rāngarum kahai, hikathā atamli ina ima Tangkhulnaobingli aja ungahotda khaleina, appeal sāda khaleina. Ithum kathāsi khala, ishi Tangkhulnao. Mi hiyākhana, yur hiyākhana, tribe hiyākhana, India wui top leaders bingna Cho, achiva Timothy zimikli katomlaga kāngasak haosa kachili, ishi Tangkhulnao, iwui shimkhurwui mibing, ithum kaihaorala? Kali vāsa jikhala? Yurwui vang sheba sāra da shokkahaina, candidate hili nganingda khalei Timothy chi. Nagawui khokkha kasā, unity chi chitheisa, ithumwui integrity chitheisa, Naga akha lei kaji chitheisa, ithum Manipur shong eina chi chitheisa. Mi akha khanina, tribe ana, tribe akhana hithādala, ishimang sāra da leiya. Ishi Tangkhulnao, ishi Tangkhulnaobing, imarambing, ishina khokkha sālaga chitheikha akhamashila thāhaora ko. Hi nathumli mathālāk eina hāngga. Aja ithumna Tangkhul hi voice akhamanga. Nathumna hithākha ithum khisāda masāpaimana. Chithāda okthuida khalei ko. Yangkazaksa, phaningkazaksa. Ishi Tangkhul makaisa, ngarumsa. Ishi Naga hiya, ithumwui pānglila tarākha lei ko. Ithumna kasā kasā katonga hi ishi Naga katonga unity li sāthuda lei ko. Khamathā sākha ishi Naga unity hili ngarumsanglaga mathāngasakda lei. Ithumna kaikhaleoda ithumwui Nagawui unity, Nagawui issue khalei katongali sāthu sāda khaleina. Parliament li vālaga thilala i chili thira, chili ot sāra da zatkahaina. I orator maningmana. I am never an orator, but I have my principles. I have my stance. Ina nathumli akha hāngga. Orator akha chi, ana tui khamatui chi substance zangda leila, aman kasak zangda leila, phākazak zaklu. Nathumli ina aja orator akha sāda, I can please you. Your shoes is good, your hat is good, your goggle is good, your dress is matching. Oh, everything I can say. Nali ina ringphāsapa. But what is that at the end? Karang kachot vāki jikhala? Karang kha suffer sāki jikhala? Ishi kayākha chothaira, Nagawui history, 75 chotrākahai ko. Tui khamatuira da zatda khaleina. Naga issue khuikāra da. Manipurli ithum okthuihaokida, ithum kathāda Manipurli chingri eina okthui ngarumra khala kachila ithumna sāngarumluishitsa. Manipur hili ithum chingri eina okthuikhavai kachi ithum sāra. Chi ithumwui otna. Manipurli khalei problem hi, we should not be the problem. Ithum problem masāmara. But ithum hi solution sāra. Solution sāsa kachina. Problem create sāsa kachi maningmana. Problem create kasāva, in 1 second you can create problem. Kha na chi solution khuikhavai chi pangshap leila? Chieina ithum hi solution na, together, collectively working together, ithumwui problem khalei hi solve sākhavai sāsa. Problem akha khani ithum ngazek ngarumsa. Manipurli aja yur khanina, jati khanina rai sāthuihaida Manipurli chingri kahai maleithura. Chieina ithum hi, ithumwui position hi mathālāk eina khaleina, ithum neutral eina khaleina, chiwui rai kasā chili mazangla ithum okthuida lei. Ithum hina peace khuirākhavai pangshap tarākha lei kachi nathumli share sākhangaina. Development hi aja inava atam maleithuda detail mahāngga. Kha ina nathumna leishimida, nathumna lumashanmida, ili support sālaga, ili vote milaga, i kaakha, ajawui NDA wui condition chili kayākha ithum opportunity samphangkhala kachi kashuk khala ithum chi share sāngarumsa. Centrally ithumna theivāda lei, NDA na power ungsingluira kho. Even Manipur lila khikha NDA na power li pamda lei. Chithākha, aja ina NDA wui candidate akha sākha, kala Delhi li vāshunglakha, kathar government kharā chila NDA eina rāluiakha, position kayākha mathākhala lei. Nawui issue avavut khalei, even ishiwui yurwui issue khalei chila, mathālāk eina singkapaira laga, ithumwui NPF mang eina zatsāsi kajiya, ithum hi akhamang zatsāmeira, kha NDA li, NDA na ithumli join sālaga zathaokida, ithumwui issue katonga hi mathang mathang hi athumli khararchan sālaga, athumwui support khuilaga, athumli ngasolaga, lobby sālaga, ithumwui problem khalei hi mathang mathang khuikāpaira kaji hi aja nathumli share sāna. Position hi mathāmeikhar kahaina, hikathā opportunity hi ithum mashimān ngasaksa kaji nathumli kahāngna. Nawui mirinli, iwui mirinli, nathumla theida leira. Opportunity comes once, it may not come back again. This opportunity may not come back. Chieina nathum ithum katonga zanglaga hiwui opportunity mashimānla, arui nganingda khalei Timothy Zimik chili khangkālaga, Delhi li chihovālu. Halfway we have done, halfway we have to go. Arui half taida khalei, arui zatvāki kaji hi only few days left. Hili ithum katonga zangsa. Nathumna mathālāk eina ngachonmilu. Nathumna ngachonmi kahai chi mashimān ngasaklākmara, aman chi ina runra. I, ishi yurli sheba sākida, kala ishi yurli ina iwui khalei khalei saikora, iwui energy, iwui time, iwui experience khalei hi, ina okathuili kashukka okthuida leilakha, pangda leilakha, kala iwui ning yang leida leilakha, sheba sākida khaungna, khangatei maleimana, i iwui shimkhur semkhuiki kachila ning maleimana, sākhui khavaila maleimana. Hithāda sāda nathumli aja hithāda share kasāna, ithum ot sāngarumsa kachilāka. Issue hi ithumwui delimitation issue athang ngazek haira. Delimitation wui issue la aja mangazeka, athang hānghaira. Kha hithāda short sālāk eina hāngakha, ithum delimitation sākha tongzākha, ithumwui matai kasing tarākha lei. Ithum hi issue wise ina ngacheksi kajiya, whole time hi ina khuihaora, kha speaker tarākha leifiya, athumla tarākha hāngmirā sāmara. Chieina nathumli aja ina issue pa hiva, ina Tangkhul ngaleili meeting sāzat kahai, speech mizat kahai, chief guest sāzat kahai, 36 places li sāhaira kho. 36 places in 1 year. Chili matuitā kahai saikora nathumna khanganā samphangra. Chieina aja va repeat masāluika. Chieina nathumli ina lastly, nathumli one more time appeal sākhangaina. Varivarawui ming singda i nathumli aja ili support sāmilu, parliament li chihovālu, ithumwui issues, ithumwui problem khalei saikora chi i parliament li vālaga, ina chili ot vāsāmika, kala ithum athei khamathei ngasāranu, ningshilāk haira. Thank you, everyone.